Wczoraj, 12 marca, minęła 72. rocznica wyzwolenia Wejherowa spod okupacji hitlerowskiej. To dla mieszkańców Wejherowa był dzień, w którym mogli odetchnąć z ulgą, że okupant II wojny światowej przegrał. Przyszła do nas wolność i wyzwolenie od faszyzmu. Nastąpiło wyzwolenie po 6-letniej okupacji, to wszystkim musimy pamiętać. Wyzwolili to żołnierze, Wejherowo wyzwalało żołnierze polscy i radzieccy, więc to jest historyczny fakt, który jest jakby niezaprzeczalny. Stąd co roku spotykamy się w miejscach upamiętniających. Jeżeli popatrzymy na Wejherowo z punktu widzenia Piaśnicy, czyli z roku 1939 i tyle ofiar, które spoczywa w tej Piaśnicy, nasz najpiękniejszy kwiat inteligencji mieszkańców nie tylko Wejherowa, ale i całej ziemi pomorskiej, to 12 marzec był dniem, w którym z radością powiedzieliśmy, że już okupanta hitlerowskiego nie ma.